Halo semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Rescue Ranger. Nah, di video kali ini saya ingin berbagi informasi seputar ayam pejantan. Jadi cara mengatasi ayam nyekrek pada DOC ayam pejantan usia 16 hari. Jadi kebetulan DOC saya itu sekarang usianya 16 hari. Nah, jadi caranya itu nanti saya bakalan kasih tahu ke teman-teman semua. Di sini saya ingin memberikan informasi penyebab utama ayam nyekrek pada DOC ayam pejantan ya. Ini juga berlaku buat ayam kampung, ayam broiler, chopper, karena pasti masalahnya sama juga. Jadi yang pertama yang saya tahu, yang pertama itu kita itu telat ngegeser sekat pas ayam sudah mulai tumbuh. Jadi karena padat otomatis si ayam engap. Nah, disitulah terjadinya yang namanya nyekrek. Jadi langkah pertama yang bisa kalian lakukan kalau misalkan ayam udah padat di bawah, itu kalian geser sekatannya, jadi diperlebar lagi. Dengan begitu ayam bisa lebih leluasa untuk menghirup udara. Dan penyebab yang keduanya itu dikarenakan si ruangan di dalam kandang itu udah mulai pengap, karena emang kan di dalam dikasih openan ataupun dikasih pemanas. Jadi kalian bisa lakukan untuk cara yang kedua ini untuk pencegahannya. Kalian buka tirai kandang kalian ya minimal sejengkal orang dewasa lah. Jadi kalian buka dari jam 6 sampai jam 4 sore lah. Nah, jam 4 sore nanti kalian tutup lagi tuh si tirainya. Jadi tujuannya itu untuk membuang udara kotor yang ada di kandang tanpa mengurangi udara hangat yang di dalam kandang yang dibutuhkan oleh DOC. Jadi kalau misalkan kita buka tirainya setengah misalkan, itu disarankan jangan deh. Soalnya masih rawan-rawan penyakit kalau umur-umur segini. Dan untuk selanjutnya mungkin nggak ada ya. Karena kalau misalkan DOC nyekrek di usia-usia belasan kayak gini, ataupun ayam pejantan nyekreknya di usia belasan kayak gini, biasanya dengan dua hal tersebut juga insya Allah bisa pulih dalam waktu 3-4 hari, juga bisa kembali normal lagi, bisa hilang. Karena penyebabnya ya itu dia, bisa disebabkan juga amoniak, cuma sebab utama sih karena engap. Jadi kalau gak digeser sekat ya agak dibuka tirainya, tirai pinggir kandang ya minimal sejengkal orang dewasa. Dan kalian bisa lihat ayam saya juga ini nyekreknya lumayan, cuma gak terlalu parah. Cuma ya untuk antisipasi itu doang sih. Nah, jadi cuma itu doang yang bisa saya share ke teman-teman semuanya, khususnya para peternak ayam dimanapun kalian berada. Caranya ya kalian bisa geser sekatan kalian, kemudian kalian buka tirai dari jam 6 sampai jam 4 sore. Habis itu pas malamnya tutup lagi, soalnya ya pas malam kan dingin ataupun ngeri hujan juga, jadi takut kenapa-napa sama ayamnya. Itu doang sih. Semoga bermanfaat, semoga bisa membantu. Jangan lupa untuk dukung channel Rescue Ranger, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.